بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أحمده وأستعينه وأؤمن به وأتوكل عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Somosto prosongsa Allah subhanahu wa taalar zonno, durud ar salam Allah taalar céc nobir zonno. Durud fori, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Tuáñra sobaike Islamor salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tarfor aijja roibar, 11 tarík, Arobi 5 mac, 1442, 27 tarík, 12 mac, 2020 Ingrezi. Toi onorar samne Modinatul Munawwarar fodilot loiyóre aiccí. Añí Abu Nasir Mansur Gulam, Mokka Corifottún. Allah taala toufik diye Modina Munawwarar kessú fozilot boyan goríbolla. Ze uggúa cúñto risala asé añár samne, zibar nam Fadlul Madina wa Adabu Ziyara, ibá lekéiye de Profesor Doktor Sulaiman ibn Saleh Al Ghusn. Te alhamdulillah, yar age mani sadaron gunabolir hotá hoilam, aijja hoiyum de bicéc gunabolir kessú hotá. Toi alhamdulillah, Allah taalar cúkur gorir. Tóile one fúnilon. Bicéc gunaboli. Bicéc gunaboli. Mane yar age hoó giyé de mani amfam fura Modinar ki fozilot. Ehón Modinar maze tukura tukura, ongco ongco inor fozilot hoó zaibo. Toi zin hadis corif maze aiccé ze Modina Munawwarare Allah subhanahu wa taala nobir maiddome hérom banai dil. Toi inor maze kessú ei hududor héromor bútore ongco dóri dóri re cúto cúto jinis, inor nam dóri dóri aleda ki fozilot aiccé. Ér bútottún ek nombor, fadlus salat fil Masjidin Nabawi. Añára tamam musolman ókkole zani, tinnán mosjid asé, ekkán Mosjidul Haram, Mokka Corifot, ar ekkán Mosjidun Nabawi, Modina Corifot, ar ekkán Mosjidul Aqsa, ziyán Baitul Muqaddas hoó. Tóile ehón fadlus salat fil Masjidin Nabawi, ziyán Modina Corifor maze mosjid asé, yíanore hoó za de Mosjidun Nabawi, yíanor maze nomaz foronor fozilot. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. Ibá uggúa hadis, de hadis, alhamdulillah, Imam Bukhari rahmatullahi alaihi rewayat formaiye, kitab Fadlus Salat maze, kitab Fadlus Salat fi Masjid Makka wal Madina maze likké Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Toi Bukhari maze ibár nombor óiye de 1190 nomboror hadis. Tóile ibá fúnilan, Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu sahabi, beta sahabi rewayat formar, Allar nobiye formaiyon, "صلاة في مسجدي هذا." Nobir mosjidor mikká icára. Mosjid Nobir maze ek wokto nomaz foriba, ekbar nomaz foriba, أفضل من 1000 صلاة فيما سواه. Pirtibir maze zeduggún mosjid asé, Hérom Corif bade, Mokkar Hérom Corif bade, mosjid bade, ar zeduggún mosjid asé, yíanor maze 1000 wokto foille, yíanor ek woktor soman. Mokka Corifor yían 1,00,000 wokto foille, oinno zagar maze ek woktor soman Allah taala ei morjada ókkol diye de. Toi وأن الصلاة الواحدة فيه أفضل من 1000. Tóile Modina Corifor nomaz 1000, 1000 mani 1000 ottún baro bála, 1000 ottún baro fozilot wala Allah subhanahu wa taala diye. فإن الصلاة فيه أفضل من 100,000. Mokka Corifot 1,00,000, Mokka Corifor maze, Modina Corifor maze 1000 illa di. Amma hadis, ar uggwá hadis asé, ziba hadis Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Anas ibne Malikor nami rewayat hoó, من صلى في مسجدي 40 صلاة لا تفوته صلاة كتبت له براءتان من النار ونجاة من العذاب وبرأ من النفاق. Ibá uggwá hadis bibinno alem ulama ókkole rewayat gore. Toi añára afsus gorí, añára ulama ókkol zetará así, nosai nositiyóre, zeén hadis ókkol maincór hanor maze foóñsai. Ibá hadis sóhi no, ibá hadis daif, ibá zeén niki Musnadul Imam Ahmador maze asé, toi endilla muhaddisin ókkol ibár hókum diyé de hadis ibá sóhi no, beci maincé ibár uore amol goittó sá. Mani óiye de, zeén niki Mosjide Nobir maze 40 wokto nomaz hoza no goríyore, ek wokto eri no diyore 40 wokto nomaz foijje, tóile ibálla bóliyore براءة من النار, jahannamottún ibálla bóliyore ki azad. Endilla نجاة من العذاب، براءة من النار ونجاة من العذاب, azabottún ibá najat faibo. وبرأ من النفاق, ibár bútottún munafikin ói zaibo. Ibá hadis ضعيف لا يثبت به حكم شرعي. Toi endilla daif hadis loiyore añárar dinor maze córiyotor hókum ókkol sabit ói no fare. Yián ek lombor. Dui lombor óiye de onor فضل الروضة الشريفة. Ei Mosjidul Nobowir bútore arekkán tukura asé, arekkán zaga asé, ziyánore rowda hoó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rowda. Yiánor sombonde hadis aiccé, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على حوضي. Toi ibár maze ekkán zaga asé de mosjidor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor beit, Allar nobir basa, ar mimbar, zibá hótba dito, hótbar mimbar asé de, ei duni jinisor mazkáne ziyán asé, yiánore hoó de ki rowda. Toi روضة من رياض الجنة hoiyé, toi yiánor maze bazo maincé bul buze. وهذا بيان لفضيلة الروضة الشريفة. Yiánor maze hono sonde nai de, hadis ibáye boyan dedde, añárare zanai dedde, rowda corifor de fozilot asé de. وأنها كروضة من رياض الجنة في نزول الرحمة. Kintu yiánor mani ki? Ere jonnotor nam aiccé. Hono hono maincé buzé de ki, yián zaga jonnotor ongco. Yián zaga jonnotot zaibo fore. Endilla no, kintu aró oinno hadisor maze rowdar hotá aiccé. Tóile en tuloiyóre bekkúne buza foribo, إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. Allar nobi zettót maze yián hoiyé, hoó de tuáñra zettót maze riyadul jonnotottún dhákottún zaiban, tóile en tu hoó de kessú hái loiyóre sori zaiyó. قيل وما رياض الجنة؟ Allar nobittú forosno goijjé sáhaba keram ókkole, riyadul janna ki? قال حلق الذكر. Elomor zikiror mojlis ókkolor maze bon, inor maze córik on. Ibá óiye de ki rowdatul jonnotor mani, manúic ókkole ere boile cánti faibo, mumin ókkole aram faibo, mumin ke mani taralla buli ere jonnotor maze dhúki fare endilla rasta ókkol, bebosta ókkol óibo. Yiánor mani endilla, kintu zaga yián jawratul jannate, rowdatul jannate yián no. Tóile hoó de tuñí eçiye nuwas foille, oçiye nuwas foille, ek woktor maze 1000 woktor fozilot faiba de, rowdatul jannar maze foille hono bec faiba de, yián hono hadisor maze nai. Tóile yián dui lombor. Tin lombor óiye de Modinar ongco ókkolor bútore fozilot diye de Allah Taala Jabal Uhud, Uhudor far. Zibá Jabal Uhud asé, zeçe jongo Uhud óil, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Mokkar Kuraic ókkol loiyóre, tóile far ibá. عن أبي حميد رضي الله عنه قال: أقبلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك. Sahabi Abu Humaid formadde, hoó de añára jongo Tabukottún wafes ói firi aiyír aiyír, حتى إذا شرفنا على المدينة, zettót maze Modinar fañse fañse, hañse hañse aiccé tará, قال: هذه طابة. Hoó de Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Modinare Taba hoiyé, Taiba hoiyé de, ar age hotá maze aiccé, hoó de yián Taba, وهذا أحد جبل يحبنا ونحبه. Subhanallah. Allah Taala ei Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ki somman diye, hoó de ibá Jabal Uhud, Jabal Uhude añárare doya gore, añára yó Jabal Uhudore doya gorí. Yián Jabal Uhudor sombonde. Tóile honíkka Modina zaile far ibá saitolla, zaibolla buliyóre zai fare. Sair lombor óiye de Wadi al Aqiq. Ei Wadi al Aqiq, yiánor Tóile Wadi al Aqiq, yián fúnilon. পছন্দসই ভ্যালি অ্যাপ। Wadi al Aqiq, Yián zaga, yiánor sombonde hádis aiccé, عن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أتاني الليلة آت من ربي فقال: صل في الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. Toi zaga yiánor Allah taala fozilot táke, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zettót maze ze bosór hoj goríbolla Mokkar uzu zar, zibáre Hajjatul Wida hoó, 10 hijrir maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde foñtot adá rastar maze hoódde ki, Allar fokkóttun añár hañsé wohí aiccé, wohí aiyóre hoódde ki, ziyán Wadil Aqiq hoó, yiánor maze nomaz foró, yiánor maze tuáñr umra, tuáñr hoj adde umrar niyotoré bistarito bábe tuáñr ummotoré zanai do, وقل عمرة في حجة. Te yián maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hojje keran goijjé de, mani umra adde hoj ek ehram loiyóre fura goríbo de, yián elan goijjé. Tóile alhamdulillah, yián 4 lombor. 5 lomboror fozilot óiye de, 5 lomboror fozilot óiye de bicéc gunaboli. 5 lomboror fozilot tóile العجوة نوع من أنواع تمر المدينة. Duniyar maze bout dhoilla házur ókkol asé. Arobor decor maze házur ó de, oinno decor maze házur hom. Erakor maze beci, Saudi Arobor maze beci házur. Tóile ek kisimor házur asé, ibar nam al ajwa, ajwa házur hoó ibare. Te ibar sombonde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hádisor maze forman, عن سعد, Saade hoódde, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من تصبح بسبع تمرات عجوة لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. Beci boro hotá, beci cúndor hotá, beci bála hotá manúic ókkololla, karon ei zomanar maze manúic ezzon arezzonor beci ducmoni gore, bout dhoilla hárafi goríbolla buliyóre sa, kiyáre jadu gore, kiyáre bic de, ar kiyáre oinno kessú diyóre hottá goríbolla, mari félaibolla buliyóre cesta gore asé, raite dine báfelin. Tóile Allah subhanahu wa taala zibar Modina Corifor ajwa házur asé, eddur lamba hala rongor mikká, e ajwa házurottú zodi honó kiya sokale, تصبح, beinnar thaimor maze cáñtta háibo, لم يضره, e dinor maze ibare no bic, no jaduye nosto, hosto gorí faribo. Te alhamdulillah, in biyakkulun e Modinar baittal goríyore, añí risala ibattun onorar hañsé fodolor Modina boyan goillám. Yar baade incállah aibo المشروع والممنوع في الزيارة. Hon hon jinis Modina gile one ziyarot gorí fariban de, ar honnin ziyarot goron mana, in aibo, incállahu taala, Allah taala toufik dile, hayat lamba tákile, onorare Allah subhanahu wa taala gar maze sehha, aram dile, biyaram no tákile, morar bútore no óile onora ye funit fariba, edduror maze añí onorattún bidai loilam, mar mojlis céc goillam, mojlis céc goronor dua iba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.